Falam ah minung thawng tampi kan ummi sung ihsin kan ṭilva pawl hi kan keng thei lo ding si ko. Himi pawl te kha ziangtin si, inn ah vok le ar, ui le me, a zaten tan thei dingmi kha si tikah himi pawl thuhla te hi ziangtin si cawmtu an nei lo ding, ziangtin si nan kaihhruai awk dan timi pawl kha a pehzom mi kha in ron sim ve daw la ti. Si, MJ lai kha ka ti pei cu ti. MJ lai ah khan a hrekkhat vok ti vek, me ti vek an tanmi kha cu kha ṭuanvo nei hnenah an sim i ti. Kan ralkap lam ṭuanvo nei hnenah si cun zung lam ṭuanvo nei hnenah an sim i kha. Cu tawkah ka vok um, kha tawkah ka ar um, in rak kai uhla rak ei uh tiin khan nau le hrangah khan tampi rak pek tla an um. Cule ni MJ kan vun ṭheh, kan vun lut sal tikah khan cuti ciamco in rannung vulh kha cu kan um nawn lo. Asinain kan a vaivuan bik cu kan zawhte ti. Kan zawhte pawl hi cu an vaivuan nasa tu ahcun ram zawhte ah an cang thluh thlang. Inn tinkim i zawhte pawl kha a bik in rannung ahcun khuasung ah khin lau takin ka ti pei cu ti. Cumi pawl lawng khi hmuh ding an um i kan rak lut sal lai ah vok le ar ti vek kha cu khatin ṭha ten tuamhlawm salmi kha a si tikah tu fang ahcun cuti ciamco in khuasung ahcun cuvek cu an um lo. Cun tundin sal awknak ding ah hin ziang tluk hrawng kan cem liam ding ti te khi. Si, thanaunak ah tla cu rak hmang hlah uhla ti. Ziang khal lo le kan nau le pawl an nunnak tla tampi an thap i kan sim ṭheu vekin le hruaitu pawl i an sim ṭheu vekin kan tuah zo, kan rak lak zo kan khuapi. Cumi tikah phunawk caan a si lo an ti an sim ṭheu kha. Phunawk ding le cuti nan rak ti si timi a dunglam zawng lawnglawng i kha demnak ah rak hmang hram hlah uh timi cu i tawk ihsin malte vun kei khal vun sim bet ka duh. Ziangahtile cu khuapi pakhat tundin ding a rak ol lo zia hi le tuin hi tawkah kan hmuh tikah kan mipi pawl khal, ramdang i ummi pawl khal kan lo hmaisawng zet ko. Asinatein tui kan feh rero mi kan sim rero, an sim rero zo ve in ka vun sim nolh sal ding i, atu i dohthlengnak kan tuahmi kha kanmah lawng tuahmi a si lo i, kan Kawlram huappi atu zoh uhla tui Kawlrawn i Sagaing le Magway le tui nasa takin an do awknak hi a inn 200, 300 rori an ursak i khati rorin anmah Kawl le Kawl khal ka ti mai ding ol zawn cun te Kawl kan fawt ruangah si loin, a hrekkhat thinlung ah khan himi Laimi le Kawlmi annih cu ziang ti ding, ziang hman an ti aw lo ding ti hrawngin rak ruatmi kan um pangah kan zoh a si le atu i ralkap hlanlai i ralkap rak suaknak ti a ngiami an tinak maw? Kawlram SAC, SSPC i ralkap cu a tam sawn cu a ngia ta an ti cu maw? Cumi pawl i rak suaknak bik hmun le hma khal tu ni ah nasa takin a ṭhuat thotho, a khang thotho timi kha kan fiang a ṭul i kan letkhan a ṭul. Tuah kan Falam khuapi SSPC vun lut tei sehla a hrekkhat SSPC lam i ai mah i ruahnak ruangah maw, idea ruangah ti, cun a si lo le a ruahnak a si thei, cun a politic a si thei, cun a pathumnak ah a maihlawknak ruangah tla a si men thei. Cumi ruang i a rak ṭangtu pawl inn hrekkhat hrawng te lawng a him ding. A tam sawn tu tu i Sikngai lam an lut sal kha kan zoh ding. Sikngai lam ah SSPC an vun lut sal tikah ziang an cang? An mipi an supporter tiang in siseh, cun an sungkhat unau inn tiang le tiang khan khati kha chikpik phir khan an feh. Curuangah Falam hi tuah SSPC a vun lut khal a si le, ziangtin vek hman in hmiawl in chet hitin a hung hlai ding i, meisa an ngah ding i, cule khi tidai an ngah ding i, cun rampi budget tampi a tlah ding timi hi cu hmiaw dingmi hi a um lo timi hi kan mipi pawl in theihsak hram uhla. Tui a siat zomi sawn kha a ziang ti vekin si e, kan neih sum le pai nih a tlin lo tuk tla si men thei. Asinain tuah NGO lam tete in maw, kanmah le ti theinak, kanmah le pawlkom cio in kan nelmi Mirang pawl hnen ihsin maw, cun embassy pawl a si maw, in lutsak in Bomnak in dilsak le cu kan tung ding sal thei ko ding timi ruahnak pawh in ka vun sim ding i, Kawlram phaisa in MJ tluk i kan cemmi hrawng hi kan ṭul ding. Cuti meisa rori kan duh. Cun meisa rori thawn cun kan lamzin pawl a siatmi pawl kha kan remsal ding in, cule kan inn le lo pawl, ziangahtile mah ten cu zohman an tung ding thei lo ding cu hrekkhat cu, hrekkhat ka ti a tam sawn. Za ah minung pahnih pathum hrawnghrawng kha mah ten tung ding a tam sawn cu kan mipi lala in hiti hin bawm aw ton in tuah tlang ding mi a kha a si tikah tampi kan cem ding. MJ lai tuk hrawng kan cem mai ding tiin cun kei cu ka zum. Ziangahtile bom nasa tak tu in a thlak tikah fur ti lo, ṭhal ti lo, a hrekkhat lei a min men. Tuah kan lamzin pi hrekkhat, mainland pi hrekkhat pawl tla thlanglam ihsin an rak tla, an rak tolh men. Kha vek pawl tla khan nasa tein kan dawl sal a ṭul ding. Cumi dinhmun pi kan si tikah kan tun ding salnak ahcun a vuk le vek ti pi in cuzat pi a cem ding timi kha si lo in, long term planning hrang ahcun mi tui ka sim ve, MJ tluk hrawng cu kan ṭul ko lo ding maw timi hrawng, timi hi keimah i ruahnak si. I cuti cuzat khal a va cem lo ta si thei, cun cu hna a va luan ta si thei. Kan i hiti expert ciamco le kan si lo te, hitin kan mit hmuh in lai patuat in ti, Laimi pawl cu engineer um lem lo khal in khat hman khat hman in inn sak cio hlir kha kan si, khati Laipa zoh i sin cun kha tluk hrawng kan cem ning timi kha ka hmuh dan si. Si, kan lungawi mipi khal nih kan rak mang cio ding i kan cingkeng ka zum i, himi thu thawn pehpar i sin tu ka run lo sut ding mi ha thupi deuh ding i question sut vek lo ri si thlang ding i cumi kha in rak ralring sak cio la i mipi pawl kha kan theithiamnak dingah atu hi tawk i kan nganmi Zelle number hi 4632395819 nai sumpai thunnak si timi kha ka run lo remind sal tawk ah sumpai rak thun uh ti kha si sehla. Tu hi ka lo sut ding mi question hi malte a va thuk tuk bet hrih lo ding nan a nan tawk fang cu a thuk ning ruangah malte serious deuh question ka si ning mipi nih himi thei ṭul zet ding. Cu ruangah ka lo sut ning ziang si ti le, ka thei sual lo si le nangmah tla himi dothlennak hlan ah khan private boarder tlawng pakhat na rak kaihhruai rero ti kan thei ruangah fimzirnak thuhla lam pawl thawn khal fiang zet in na thei ning ruangah himi te hi ziangtin si, fimzirnak thuhla lam le hartamnak thuhla lam ah hin ziangtin si nan running i khuate lam pawl ah nan bawm awk thei dan timi te te in hlawm thei ve ma? Si, hartamnak lam thawn pehpar in cun atu i kan central i health ka ti pei cu ti, health pawl nih hi an umnak te ah ka ti pei cu, anmah, kanmah health pawl umnak sawn ah hin rak pan in khan a ṭulsammi si le vai tete, cun hartamnak tete kha cu zohkhennak cu an nei rero. Cun tu i kanmah kan health pawl khal seh hmunkhat lawngah um lo in kan ti, hmunkhat lawngah um lo in hmun dang tete ah tla an ṭhawn. Security hrangah tla si, air strike hrangah maw, cumi an ṭhawn tikah, cumi an ṭhawnnak tete ah khan an zoh rero ko mipi kha maw. I cumi sisehla cun amah mobile sawn in khan cun tu tiang cu kan feh thei hrih lo. Atu a karlak ah hin maw. Khi khua lan deuh ka ti pei cu MJ lai siseh, cumi hrawnghrang kha cu tlawng thei in mobile in tla an feh phapha ṭheu nain atu i himi tu thla hnih thum sung hrawng, thla hnih thum hrawng hi cu anmah health lam khal cuti mobile in cun an feh thei hrih lo. I an tlasam cu an tlasam nasa ding. Cule tu i kan ti vekin kan siasiamah pawl tla kha 24 hour ready rori in khan ziang tikah bom in rak thlah ding i ziang tikah ral an do awk ding ti kha kan thei ve lo tikah cun anih tla kha 24 hour deuh in mobile in feh thei lo cun si lo, feh thei ko nain khati khan on duty in khan hmun khat ihsin khan khati khan an rak hngah deuh ruangah khalam kha cu kan tlin thei deuh hrih lo. Mah belte tu sum le pai te, si le vai te, ta malte a vun um deuh si ahcun ṭhen awk deuh in ta kha an ṭul tuknak hmun ah cu feh thei vivo le kha cu tumtahnak cu a um ko plan cu. Cule si fimzirnak lam ah cun kan vun khan ko, an nasa takin cun tui ralkiannak pawl hrangah cun service cu pek thei lo. Amah belte kanmah CNO i education department lam ka ti pei cu ti. Cumi pawl in area supervisor pawl tla an ret i anmah he secretary hruainak sin area supervisor pawl in khan a ṭha thei bik in cun tu khalah ral a kiannak hrekkhat a lut deuh zonak pawl kha cu khati tein mobile tein khan cun an zir dan cu kan sim duh lo ding i, ya ti le tu lai cu khi air strike kha ṭihnung tuk ti ka ti. Anmah tein khi yang kan ti ding maw, anmah le thiam dan tete in khan zirh cu an zirhnak khua cu a ran tuikum thar ihsin khan maw an ran rero zo ko. Mizan i khual kan tlawnnak ti vek tla kha cutin kan ran thei ko ding so khaw tin khan anmah i education supervisor pawl, area supervisor pawl thawn khan ronawk in khan khati tein cun an tuah. Cule a hrekkhat kha cu an fehnak khua ka ti pei cu ti, an va tlannak, an ral an kiannak khua khan khati khan pehzom in an kai rero. Khami kha siseh la ti, fimzirnak lam ah cun ti. Cumi tiang lawng kha kan pek thei lai. Duh vek cun a si hrih lo.